Tüm dünyada profesyonellerin tercih ettiği Kral Testere artık Türkiye'de. Kingsaw testereyle en kalın ağaçları, kurumuş ağaçları zorlanmadan, yorulmadan kolayca peynir gibi kesersiniz. Bu Kral Testere Kingsaw'a herkes sahip olsun diye sevilen sanatçı, güvenilir sanatçı, türkülerin beyefendisi ve halkın sanatçısı Latif Doğan çok büyük kampanyayla kapınıza kadar gönderecek. Bu Kral Testere'yi ünlü sanatçı sizin için test etti, denedi ve bu Kral Testere'ye kefil oldu. Sevgili seyirciler, bugüne kadar hiçbir reklamın araştırmadan, bakmadan, incelemeden oynamadım. İşte bugün de yine bir reklam ürününde ve testerede geldim, gördüm, inceledim, kestim ve dedim ki bu memleketimin yiğit insanlarına Kral Testere yakışır. Kingsaw. Sakın diğer ürünlerinin çakma ünlü markalara aldanmayın. Alman ürünü Kingsaw her eve lazım. Her eve lazım Kingsaw. Kargo dahil 249 liraya eve teslim. Nerede olursanız olun. Yaylada, şehirde, ilçede, köyde adresinizi verin. Kargosu da firmamızdan olmak şartıyla adrese teslim. Bitmedi, bitirmiyoruz. Piyasada 120 liraya satılan krom kaplama, dayanıklı, her eve lazım olan 40 parça anahtar lokma takımını da alttaki telefon numaralarını hemen arayan herkese hediye ediyoruz. Sevgili seyirciler, Kingsaw testeremizi alan herkese 40 parça çelik lokma takımımız hediye. Kingsaw. Testerenin kralı. Her eve lazım. Evet, bunların hepsini kapınıza kadar bakarak, kontrol ederek alacağınız pencereli kolinin içinde sizlere kargo KDV dahil 249 liraya gönderiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. 249 lira. Gelin bu fırsatı kaçırmayın. Sizin de bir Kral Testere Kingsaw'ınız olsun. Kingsaw testere en sert ağaçları kolayca kesebilmeniz için orijinal Amerikan zincir ve palayla donatılmıştır. Üzerinde 38 diş Amerikan zincir ve 52 santim orijinal pala bulunmaktadır. Kingsaw testereyi kabak ağaçlarında değil, kurumuş sert ağaçlarda test ediyoruz. Testeremiz en zor ağaçları güçlü motoru sayesinde saniyeler içinde keser. Ünlü sanatçı Latif Doğan, testerenin kralına hayran kaldı. Vay be! Şu an bir tatil sitesinin kurumuş ağacını kestik. Sizin de çiftliğinizde, bahçenizde, bostanınızda kurumuş ağacınız varsa kimseyi beklemeye ve oraya 300, 500, 1 milyon para vermenize hiç gerek yok. Alın Kingsaw'ı, hem testereniz olsun hem de tatil sitenizde, bağınızda, bahçenizde kurumuş ağaçlarınızı kökünden kesin. Kingsaw. Ünlü sanatçı Latif Doğan'dan çok büyük kampanya. Kargo KDV dahil 249 liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Kingsaw testere en zor ağaçları, odunları kolayca ve yorulmadan kesebilmeniz için Alman ve Japon mühendisleri tarafından tasarlanmıştır. Kolay çalıştırma özelliği sağlayan jikle kolu sayesinde kışın bile tek çekmede kolayca çalışır. Gerçek testerenin kralı Kingsaw. Bir Alman ürünüdür. Başkalarına aldanmayın. Kingsaw. Yağmurda da çalışır, karda da çalışır. Kingsaw. Çift egzoz sayesinde kendisini soğutma özelliğine sahiptir. Aşırı yüklenme ve uzun çalışmalardan dolayı motorunuz yanmaz, soğutma özelliği sayesinde motor gücü düşmez. Güvenlik freni sayesinde anında durur, istenmeyen kazalara engel olursunuz. Kingsaw testere zincir kopmalarına ve atmalarına karşı zincir koruyucu sayesinde kullanıcıyı korur ve güvende tutar. Alet ve takım gerektirmeden hava filtresini kolayca temizlersiniz. Çift saplamalı, kılavuz tutucu, sağlam şasisi, müthiş tasarımıyla Kingsaw tüm ihtiyaçlarınızı kolayca karşılar. Bu Kral Testere Kingsaw sadece televizyon ve internetten satılmaktadır. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Kingsaw testerenin yanında yağ ölçü bidonu, pala ve zincir koruyucu, anahtar ve alyan takımı,
Faturası ve Türkçe kullanım kılavuzunu bulabilirsiniz. Kingsaw testere 3 yıl garantilidir. Yanlış duymadınız. Tam 3 yıl garantilidir. Türkiye'nin 81 ilinde teknik destek verilmektedir. Tüm yedek parçalarını kolayca bulabilirsiniz. Ürünümüz evinizin kapısına kadar gelir ve Türkiye'de ilk olan pencereli kolisinden testereyi görür, sonra kargo parasını öder ve testerenizi gönül rahatlığı içinde teslim alırsınız. Bu kadar sağlam testereye sahip olmak sizin de hakkınız. Ünlü sanatçı Latif Doğan'dan çok büyük kampanya. Kargo KDV dahil 249 liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Bir ton odun kestirmek için 300 lira 500 lira ödemeyin. Kingsaw testereyi kargo KDV dahil 249 liraya alın, hem odun kestirmeye para ödemeyin hem de testere sizin olsun. Bitmedi, bitirmiyoruz. Piyasada 120 liraya satılan krom kaplama, dayanıklı, her eve lazım olan 40 parça anahtar lokma takımını da alttaki telefon numaralarını hemen arayan herkese hediye ediyoruz. Evet, bunların hepsini kapınıza kadar bakarak, kontrol ederek alacağınız pencereli kolinin içinde sizlere kargo KDV dahil 249 liraya gönderiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. 249 lira. Gelin bu fırsatı kaçırmayın. Sizin de bir kral testere Kingsaw'ınız olsun. Sevgili izleyiciler, Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Sahtekarlara, dolandırıcılara, sizi kandırmaya çalışanlara durun diyoruz. Kingsaw testere size pencereli kolinin içinde geliyor. Yani kargo kapınıza geldiğinde testereyi kolinin penceresinden görün, ondan sonra kargoya paranızı ödeyin. Aman ha, sahte ve çakma markalı ürünlere lütfen dikkat edin. Paranızı sokağa atmayın. Ünlü sanatçı Latif Doğan, testerenin kralına hayran kaldı. Vay be! Şu an bir tatil sitesinin kurumuş ağacını kestik. Sizin de çiftliğinizde, bahçenizde, bostanınızda kurumuş ağacınız varsa kimseyi beklemeye ve oraya 300, 500, 1 milyon para vermenize hiç gerek yok. Alın Kingsaw'ı, hem testereniz olsun hem de tatil sitenizde, bağınızda, bahçenizde kurumuş ağaçlarınızı kökünden kesin. Kingsaw. Kral testere Kingsaw benzini adeta koklar. 5 liralık benzinle 2 ton odun kesersiniz. Kingsaw testere o kadar hafif ve kullanışlı ki bakın bayanlar bile çok kolay kullanıyor. Hanımlar, erkeklerinizi beklemeyin. Kendi odunlarınızı kendiniz kesin. Ben kendi odunlarımı kendim kesiyorum. Kingsaw aldım ve kendim yapıyorum. Kingsaw testere sizi yormaz, kolunuzu ağrıtmaz ve peynir keser gibi işinizi kolaylaştırır. Anadolu'nun çocuğu Latif Doğan, testerenin kurulumunu anlatıyor. Testerenin kralı Kingsaw'ı nasıl kurulacağız? Çarpmasın diye korumalarını takıyoruz. Tamam. Palamızı alıyoruz. Evet. Palamızı kanalından Palamızı yerleştiriyoruz. Zincirde dikkat etmemiz gerekiyor. Zinciri takarken küçük bıçaklar önde olacak. Arkada olursa zincirimiz kesmez. Dişlerini ayarlayıp hafif palayı öne çekiyoruz. O zaten yerine oturacaktır. Sonra kapağımızı alıp kapağın altında ayar vidamız vardır. Evet. Ayar vidamızı palanın üzerinde zaten yerini göreceksiniz. Evet. Oraya oturtturmamız gerekiyor ki daha sonra zincirin bolluk ayarını yapabilelim. Okay, evet, öndeki yıldız vidadan zincir bolluğunu alıyoruz. Tamam. Yan panel kapağımızı tamamen sıkıyoruz. Motorun arka kısmında, tetik kısmında olan yakıt depomuzu açıyoruz. Ve 1 litrelik benzinimiz. Sadece bir kapak yağ koyuyorsunuz. Benzinimize Bir geçirdik. kapak yağımızı karıştırdık. Ve motorumuza ilave ediyoruz. Benzinimizi motorumuza ilave ettik. Aksi takdirde yağı koymazsak zincirimiz çalışmaz. Bu emniyet frenidir. Bu böyle yaptınız mı kilitli konumda. kilitlidir. Çektiğiniz zaman
emniyet kilidi açılmış oluyor. Start düğmemizi aldık, yukarı kaldırdık, ciklemizi çektik. Motorumuz çalışmaya hazır şekilde testeremiz. Sevgili izleyiciler, her mavi testere Kingsaw değildir. Onun için ünlü sanatçı Latif Doğan bu kral testereyi tanıtıyor. Sevgili seyirciler, bugüne kadar hiçbir reklamın araştırmadan, bakmadan, incelemeden oynamadım. İşte bugün de yine bir reklam ürününde ve testerede geldim, gördüm, inceledim, kestim ve dedim ki bu memleketimin yiğit insanlarına kral testere yakışır. Kingsaw. Sakın diğer ürünlerinin çakma ünlü markalara aldanmayın. Alman ürünü Kingsaw her eve lazım. Her eve lazım Kingsaw. Kargo dahil 249 liraya eve teslim. Nerede olursanız olun. Yaylada, şehirde, ilçede, köyde adresinizi verin. Kargosu da firmamızdan olmak şartıyla adrese teslim. Taklitlerine lütfen dikkat edin. Ünlü sanatçı Latif Doğan, bugüne kadar güvenmediğim, inanmadığım ve test etmediğim hiçbir ürünü halkımıza tanıtmadım diyor ve size Kingsaw testereyi tavsiye ediyor. Latif Doğan'a da bu yakışır. Bu reklamda kesilen ağaçlar işaretli ve kesilmesi uygun görülen ağaçlardır. Kingsaw, yeşili ve doğayı korumayı desteklemektedir. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın. Gerçek testerenin kralı Kingsaw. Bir Alman ürünüdür. Başkalarına aldanmayın. Kingsaw. Yağmurda da çalışır, karda da çalışır. Kingsaw. Ünlü sanatçı Latif Doğan'dan çok büyük kampanya. Kargo KDV dahil 249 liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Kargo KDV dahil 249 liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Oduna gideceğim, oduna gideceğim, Köroğlu'nun dağına, Köroğlu'nun dağına.